Ыран Республика кунӗ Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул. Уяв программи вара паянах пуҫланать. Пӗтӗмпе 10 ытла ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Пандеми тапхӑрӗнче вӗсене мӗнле майпа йӗркелӗҫ? Кун пирки культура министрӗ Роза Лизакова каласа кӑтартрӗ. Республика кунӗ ялан шавлӑ та хаваслӑ иртнӗ. Пирӗн патра Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчи ентешсем пухӑннӑ. Ытти халӑх ҫыннисем те юрӑ-ташӑпа савӑнтарнӑ. Уяв ӗҫ-пуҫӗ темиҫе куна тӑсӑлнӑ. Кӑҫал программӑна коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пуррипе улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем тата Акатуй инҫетмеллипе иртӗ. Тӗрлӗ ҫӗрти пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑ шӑрантарнине ятарласа видео ӳкерсе ярса параҫҫӗ. Саламсем иртнӗ эрнерех килме пуҫланӑ. Нумаях пулмасть республикӑри 100 чаплӑ ҫын акци пуҫарнӑ. Чылайӑшӗ асӑрханӑ пулӗ Шупашкар урамӗсенчи картинӑсене. Пурте вӗсем Чӑваш наци тата ӳнер музейӗсен фончӗсенче упранакан ӗҫсен копийӗсем. Вӗсенче Чӑваш Ен аталанӑвӗнче паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫынсене сӑнланӑ. Паян Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри культура ҫуртне тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫӗҫ. Ку тӑрӑхра 2000 ытла ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа ку вӑл халӑх пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшлӗ объект. Унта 19 кружок ӗҫлет. 1959 ҫулта тунӑскере шалтан та, тул енчен те улӑштарнӑ, ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Клуба юсаса ҫӗнетме пӗтӗмпе 7 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ ӗҫӗсене туса пӗтернӗ ӗнтӗ. 200 ытла ҫын ку клубра хӑйӗн ӑсталӑхне аталантарса пурӑнать. Ҫавӑнпа та ҫак ырӑ парне пулас пек туйӑнать ҫак клуба уҫасси. Ял ҫыннисене валли ҫӗнӗ концерт костюмӗсем ҫӗлерӗмӗр. Вӗсем ӗнтӗ халь коллективсене тухса ҫӗнӗ номерсем кӑтартма тата гастрольсене тухса ҫӳреме, паллах, пулӑшса тӑраҫҫӗ пуль тетӗп. Республика кунне халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ кӑҫал Шупашкарпа пӗрлех Хӗрлӗ Чутайра иртет. Ҫавна май унти кивелнӗ ҫуртсене, район музейне тата ӳнер шкулне юсӗҫ. Ыран унта ҫӗнӗ объектсем хута ярӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисене юбилейлӑ медальсем парса чыслӗ. Унта аллея уҫӑлӗ тата фонтан, ҫӗнӗ фонтан уҫӑлӗ. Капсулӑра ҫитес ӑрусене халалласа каласа хӑварнӑ сӑмахсене Олег Алексеевич хурса хӑварӗ. Район музейне туса пӗтерме пӗтӗмпе 7 миллион уйӑрса хӑварнӑ кӑҫал. Ачасене вӗренмелли искусство шкулне 20 миллион парса хӑварнӑ кӑҫалхи бюджетра. Ҫавӑнпа та ку питӗ пысӑк парне пулин те Читай районне унта пурӑнакан, ӗҫлесе пурӑнакан ҫынсене. 21 сехетре Шупашкарта тӗплӗ юсав хыҫҫӑн Хӗрлӗ тӳрем уҫӑлӗ. Кунта ача-пӑча валли вылямалли, спорт лаптӑкӗсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен историйӗпе, унӑн аталанӑвӗпе паллаштаракан вырӑн хатӗрленӗ. Ҫутӑллӑ кӗвӗллӗ тапса тӑракан фонтан ӗҫлесе кайӗ. Республика кунне халалланӑ пур ӗҫ-пуҫа та санитари йӗркисене пӑхӑнса ирттерӗҫ. Апла пулин те ҫынсене йышлӑ пухӑнма сӗнмеҫҫӗ. Вӗсене интернетра онлайн кашни пӑхма пултарӗ. Пӗтӗмпех онлайн мероприятисене эпир пирӗн министерствӑн сайчӗ ҫинче пуҫтарса кӑтартса тӑратпӑр. Вӗсем «Сто лет Чувашии» хэштег ячӗпе вӗсене шыраса тупма пулать. Ҫавӑнпа та пурне те унта тухса, пӑхса, сӑнаса тӑма чӗнет пурне те. Чӑваш наци музейӗнче ӗмӗрсен ылтӑн эрешӗсем курав ӗҫлӗ. Унта Игорь Дадианипе Александр Васильев модельерсен коллекцийӗсене курма май пулӗ. Республика кунӗн программипе тӗплӗнрех Культура министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.